Možemo krenuti, a? Može. Spremna? Aha, čekaj. Spremna. Ovako damski. Da. Idemo odmah na najbitnije što svi znaju, jer 16.5. te čeka najveći meč karijere, borba za KSV pojas, novotvoreni pojas. Kakav je osjećaj zna da si, ajmo reći, sad se rad isplatio i evo, ovo je točka na i sad? Osjećaj je odličan. Uopće prije svega bile su samo dvije KSV prvakinje u dvije različite kategorije. To su Karolina Kovalkijević u 52 i Arijana Lipski u 57. I sad imamo Viktorija i ja priliku biti jedna od nas prva u 61, treća u povijesti KSV-a i ja imam priliku biti prva sa cijelog Balkana u principu u povijesti ženskog MMA sa ovih prostora. Tako da, sve se isplati napokon. Odlično. Protivnica je mlada i stvarno opasna i u velikom je naletu, u hajpu je sad. Šta vidiš kao njezine najveće kvalitete, a opet gdje je tvoja najveća prednost u ovom meču? Njezine kvalitete su čvrsta je sa nogama, završava protivnice, ali ono što je kod nje što je dosta jednolično. Nekako je one trick pony, nekako uvijek na istu foru završi protivnice. Mislim da se sve uspaničare nekako kad ih dovuče do kaveza. I ono što je kod Zelga specifično je što mi gledamo kako ćemo njezine najbolje kvalitete iskoristiti protiv nje. To je Zelgova taktika. Tako da na tome i radimo. Da. Tko te sad tijekom priprema, tko te najviše gura i općenito kakva je sad, koliko je bitna atmosfera u džimu za ovakvu pripremu? Atmosfera je jako bitna, ali to je u Trojanu baš specifično da kada se jedan priprema za neki ovako važan meč, kao da se svi pripremaju, sve je podređeno njemu. I treninzi, i sparing partneri, i sve je baš podređeno da se čuva onoga koji ima najbitniji meč u tom trenutku. Kao i uvijek, od Vitasovića, Mirana, braće Vrtačić do svih, stvarno ne mogu reći. Sad stoji i Marina i Monika, koliko ti znači da su one došle tu malo pomoći ti pripremiti se za meč? Puno mi znači, pogotovo Marina, u smislu jer je iste visine kao moja protivnica, ima isti stil kao moja protivnica, tako da stvarno, evo, odlično mi je napokon malo za promjenu i raditi sa curama. Jesu nešto, bori se inače u manjoj kategoriji, jesu nešto i lakše od mene, ali nema veze, bitno mi je da imam osjećaj za tu distancu i visinu koji mi je potreban. Jasno. Jer mi da si sad na vrhu neke tehničke kvalitete, to jest da pitam drugčije, kako bi sad prošla ova Sara protiv Sare prije 5 godina? Ne, to je neusporedivo. Tek sada sam ovdje u Trojanu počela nekako ispajati sve skupa elemente. Nekako imam osjećaj da sam prije bila dobra u grapplingu posebno, u hrvanju posebno, u stand-upu posebno. Sad se sve to nekako počelo napokon objedinjivati. To je riječ. To je riječ, valjda, ako nije izmislili smo novu riječ. Tako da sad to počinje biti kao jedna cjelina kako, naravno još mi fali nešto iskustva, ali bitno je da napredujem iz meča u meč. Mi sigurno si spomenula već u drugim podcastima to da si počela s gimnastikom, ali što bi rekla, što je specifično pomoglo iz gimnastike u MMA-u? Taj neki grip možda, čvrstina? Prije svega motorika i snaga, sama snaga tijela, jer u gimnastici je specifično da ne radi se u tezi kao na atletici, a i to sam prošla, nego se radi sve sa svojim tijelom. I ti kada ojačaš sa svojim tijelom, svojom težinom nekakvu kao bazu, ajmo reći, onda nakon toga sve ide puno bolje. A i sama motorika, jer u gimnastici je to bitno jako, jer isto su u gimnastici ozljede znaju možda biti i gore nego MMA, iskreno. Tako da, apsolutno sve skupa mi je pomoglo. A isto tako i atletika kroz koju sam dobila eksplozivnost i samu kondiciju. Jesi dalje išta u gimnastici, radiš salta? Mogu i dalje raditi salta, tako da volim si ponoviti za zagrijavanje hodam na rukama i tako neke stvari, istezanja, špage. Nekako barem te nekakve osnove da sačuvam jer mi dobro dođe ako ništa nekad u nekako možda skremblu u parteru ili nešto. Ja uvijek mogu improvizirati možda kroz svoju gimnastiku jer opet kad improviziraš, to je nešto što još nije viđeno, pa onda protivnica ne zna kako odreagirati. Ako bi jednog dana imala kćer, bi htjela raditi da ide u gimnastiku ili MMA? Jako teško pitanje. Znaš šta, jer bilo koji profi sport je baš onako jako težak za tijelo, ali šta god bi to dijete odlučilo, bila bi podrška, jer znam kako je to htjeti biti u nekakvom sportu, što na prvu nije baš onako da se sviđa roditeljima, tako da šta god bi dijete htjelo, ja bi bila podrška. Znamo svi da živiš tu u dvorani i to si već i spominjala. Možeš opisati day in the life Sare sad tu u dvorani kad živiš? Pa evo, posebno u kampu recimo, baš onako sve mi je posloženo nekako u sat. Imam
nekako svoj raspored kojeg se uvijek volim držati. Dižem se ujutro, ja se dižem ranije, recimo trening je u 10, pretpostavljam hrpa njih bi se tu dizala u pola 10, ne, ja se već dižem u pola 8 da dođem sebi, popijem kavu, pojedem doručak, pogledam neki dokumentarac, nešto malo, Rutinica, da nadođem. I onda nakon toga ide trening, onda opet pije se kava nakon treninga, proteini, mali odmor, kuhanje, odmor, drugi trening i tako u krug. Ništa previše zanimljivo, iskreno. Ok. Vraćamo se na kuhanje kasnije, ali htio sam te pitat, koji je omjer, koliko spariraš sa muškima, koliko sa ženskim u dvorani? Ili da li nema nekog pravila? Pa uglavnom radim sa muškima. Jer mislim ni nemamo žena na profi levelu osim mene, tako da u principu radim sa muškima koji su malo manji ili koji mogu biti oprezniji, kao tipa Roni, Bagi, Patrik Pereša koji je prije bio borac, nadam se da će se i vratiti opet i tako. Ljudi koji imaju osjećaja, a koji imaju nekakvog iskustva. I da se vratim još na to da živiš u dvorani, da li ikad u 10 na večer ideš samo udarat po vreći? Ne idem. Ko u filmovima. Znaš šta, godine me stižu, nisam više toliko baš mlada, tako da čuvam se za trening. Ja znala sam u početku nekada možda malo vježbat noge na vreći da ih poboljšam, ali ovako dok sam u kampu i to ništa izvan dogovora sa Zelgom ne radim. Jasno. I što se tiče ovako velike slike od kad si bila mala i kad si počela MMA, ili ima neka borkinja koja ti je uzor? Valentina Ševčenko, Amanda Nunes, klasika, jer one su baš meni nekako stvarno vrhunac ovog sporta i moram sad spomenuti Dakota Dičeva, ona je po meni možda je i najbolja na svijetu u 57, čak mislim da bi bilo upitno za Ševčenko kako bi prošla. Jasno. Sad da se vratimo na kuhanje, znamo da voliš kuhati i si uglavnom sama slažeš prehranu ili koristiš nekoga, nečije usluge da ti povijesti? Imala sam ti mentora za prehranu. Sa one stranice Different HR, jako dobra stranica, inače Mirko Logožar se zove, i naučila sam jako puno kroz njega, tako da sad više u principu skoro pa ne trebam ni vagati hranu ni ništa, možda ovo, ne znam, ugljikohidrate izvažem i to, ali već sam toliko naučila kroz par godina mentorstva sa njim da u principu već odokativno sve mogu i znam slagati. Jasno. A koja ti je najdraža zdrava hrana za kuhat? Ajmo reći junetina u senfu i rizi bizi. A nezdrava? Znaš šta, nekako sam se skroz odviknula od te nezdrave hrane. Možda burgeri ili pizza. Jasno. A kako je marketing bitan danas, jesi možda planirala otvoriti YouTube kanal za kuhanje, na primjer? Ćeš me pitat OnlyFans, već sam ti htjela reći šta? Subscribe! Joj, mama, nemoj gledat ovo. Ne, za kuhanje. Volkanovski, na primjer, on ima dosta poznat kanal. Volk mi je top. Ja obožavam gledat kako kuha. Tako da vidiš, nisam razmišljala o tome, ali uopće ti nije loša ideja. Možda kad se preselim iz dvorane, kad ću živjeti u normalnom stanu, možda ti to nije loša ideja. Okej, lijepo. Hvala. Ali opet rekla si da voliš anime i crtiće, Arcane, si rekla mi, ako se ne varam, da ti je najdraža. Tako je. League of Legends, tako da voliš gameat? Ne, nisam gamer, znaš šta, moj brat je mlađi i meni ti to sve dosadi za 5 minuta. Evo sad je kupio onaj VR pa mi je fora onaj box raditi, onda se tučem samo sa sobom nasred sobe, ali sve ostalo jako brzo mi dosadi. Možda tu i tamo Super Mario ili Crash Bandicoot ili te skroz dječje igrice, to je ono što moj mozak može pojmiti u gejmanju, sve ostalo je too much za mene. Znači, već su šanse da ćeš imati cooking channel nego neka gamerica, streamerica. Definitivno. Okay. Ništa, Sara, hvala ti puno na vremenu i gledamo. Hvala tebi. Hvala.